sisan khawng kisam inah lunglam khawng hoih pha lo inah ai kei le hat lo. Tua cianginah na tha khawng zawzaw cih dan ahi zongin tua cianginah na sin lam khawng zong hoih lo ai kei le hat lo inah na om kha hiam? Tua cianginah numeite bang hileh khasim laihuan ci mai ding hiam aw, khasim a na nei uh nin pai pen tam pai lua inah si khawng kisamin na zawm lawh kha hiam? Tua dan na hih leh hih zatui na na kan lecin lei ding om ahih maninah hoih mahmah hi maw? Inah hih pen pasal a dingin zong si kisamte a lungtang hat lote, sin lam hoih lote a dingin zong hoih a, numei a dinginah hoih zaw kan lai hi maw? Pasal a dingin zong hoih lua a, yang numei a dinginah hoih zaw sem hi. Na lei nop leh hih a tunga phone number ah hong ho lecin maw, tam man vet lo hi. Inah hih company a bawlkhia company pen SHPL company hi inah hih company ah na lut leh bung khat na lei ciangin bung khat a khongin na ngah ding hi. Company ah a lut man sum bei bangmah om lo a, na lut nop leh ken zong member ah hong guang thei inah ID hong bawlsak ding hi. Na lunglut leh hong ho le maw, hih a tunga phone number ah maw.